Kim Kilsin Nishu, Pagasalun is on the Utokan to Pashuji in Rakpok. To Pasunaka, Damon, you imagine it of one for Rakpok. Utokasu, Kim Kilsin Nimit, Amma Idesion Rakput. Utokasu Erna Sotak to meet Kunu Battles in Nimit, Yusuf Paratunik, Amma Apisimafi in Rakput. Ja, jeg synes det er vigtigt at jumar punga pingao traktor eller kopuma utokkat qarsatigaluit asatchinannaqarnissa ukiorpasuit ernerlunerani mangartuartarsunput tamannaluanga amma ernerlakiinnarulurpa utokkaammi kaparlannerani allamut nikilaarnissartik alikkulersornaqarnissartillu pisariaqartittammassu Hotelaktikimus juhlidomaan, kakkusasan nokkutokka, isuen nimeä kattunut, kimmessä taas aka. Nöä kattunut, surisunussu, ingen minä kattunut, timikku tammikku, isomara rojuvo, juhlidomaan, tämän kyokpasuon, ingen settenät maana, artikkutidim, juhlaparat, tiattamon. Utokkaat maa niittu tämänsä, juuri sijoitlannissa, kissaa pakka, ämmäru, tämättä toona, tokkisuta, ukiohtaamun, isotlannissa.